Bisichinwi Omarni Khorang Sikli Jirai Rompherenai Salbwri Yakulo Paithago cha salpungo Siklini Rompherenai Chakrano Romkha Ambassa Thanani Police Bini mung Soptom Marak Salbwri Rominokni Kharjak Tongmani o Chakra Phiaba cha salpungo Huija Koktomani Bisingte Nepal Tila Amsani Bono Romkha Police Aboni Yakulo Dole Hangkor Dorba Nogoti Shaka Bono Ambassa Thanani Police Laithangni 26 October Salmario bahana jogbai bolongo musuk murugnani thangmani dolai hangoni bisingo khobjaknai Ambassa Thanani bolaram amsayo Bisichinwi Omarni Khorang Sikli Jirai phiaba Bisichinwi Omarni o Sikla Jirai no bolongo sopret langai Rompherenai Bisiburichi Omarni borokni amsani Khorang Chakra aboni Yakulo bolongo no Sikli no khibik langai khari thangmani o Chakra aboni Yakulo bolongo no klaijake manmani bono nokni bororok pati mungni Yakulo belai sak hamia ungjakhe Bisichinwi Omarni Sikla Jirai no puila kolai hospital aboni Yakulo rohorjakmani agotla jibi sakamnogo pati mungni Yakulo Rompherenai Siklini nukhungni bororokni bwkhakti Ambassa Thanao khlaijaka FIR phiaba a salni simi Salbwri romwi kharjak tongmani soptom marak mungoi Sikli Jirai no Rompherenai o Chakra Paithago pati mungni Salbwrini Yakulo Bisichinwi Omarni Khorang Sikli Jirai no Rompherenai soptom marak no Romkha Ambassa Thanani Police Laithangna Salbwri romwi nokni kharjak tongmani o Chakra phiaba cha salphungo Huija Koktomani Bisingti Nepal Tila Amsani Bono Romkha Police Aboni Yakulo Dolai Hangkor Dorbar Nogo Tishaka Bono Ambassa Thanani Police কোন করতে আজকে অ্যাকিউজড অ্যারেস্ট হয়েছে এখন আমরা মেডিকেলে নিয়ে আসি কোন সময় অ্যারেস্ট হইছে একটু অ্যারেস্ট করে নিয়ে আইলাম জাস্ট কোনখান থেকে নেপাল টিলার থেকে নেপাল থেকে নাম কি এটা সুলতান মারাক আচ্ছা কোন থানা পরে ওর বাড়ি তো বলরামে আম্বাসা থানা কিন্তু অ্যারেস্ট করা হয়েছে নেপাল টিলা থানার আম্বাসা Bisiburichi Omarni Khorang Chakrani Yago Bisichinwi Omarni Khorang Sikli Jirai Rompherenai pati mungno tuye sejamani phunuka Ambassa bwkhakste amsani joto lukurok Bureau Report Chini Khorang